Şimdi dil kökü çok fazla daralan hastalarda, hioid mesafesi sizin gibi kısa olan hastalarda tedavi yöntemi cerrahiden bizi biraz uzaklaştırıyor. 3 bölge var horlama ve uyku apnesine neden olan. 1. Çok az etki eden burun bölgesi. 2. Yumuşak damak bölgesi, küçük dil bölgesi. 3. Büyük dil ve dil kökü bölgesi. Biz bu flexible muayeneyi yaptığımızda hangi tabakada daha çok sorun olduğunu tespit ediyoruz. Sizin sorununuz daha çok dil kökünde. Dolayısıyla sizin küçük dilinizi, damağınızı ameliyat etmek ya da germek çok az etki eder horlamanıza ve uyku apnenize. Dolayısıyla sizin tedavi protokolünüzde olması gereken muhakkak uyku testi ve uyku testinin sonucuna göre de CPAP cihazı kullanmak çıkacak bence. Ama bu muayene bulgularıyla anlattıklarımın örtüşmesi için altın standart ne? Uyku testi. O yüzden uyku testine sokup ona göre ispat edip tedavinin devamını getiriyoruz.